Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang perjalanan habis pulang dari sekolah. Hujan pagi-pagi, tumben di musim panas ini ada hujan. Alhamdulillah hujannya lumayan besar, teman-teman. Awannya mendung, padahal ini musim panas. Tumbennya bulan Ramadan, bulan suci Ramadan ada hujan. Alhamdulillah sedikit agak dingin, lumayan besar juga nih hujannya. Suasana pagi di Jeddah, hujan, alhamdulillah. Berkah Ramadan ada hujan.
membersihkan jalan. Alhamdulillah setelah nyampe di rumah masih ada hujan.